Waalaikumsalam. Sadang bacari sia kalian ko? Nyo iko, Cia, kami minggu bisuak ka pai refreshing ka pantai samo Iren. Cia pai? Oh, minggu bisuak? Iyo. Jadi, jadi, Cia nyo pai? Iyo, Cia, ka tengok, Cia. Eh, bisa bisuak mah, ka pantai mah, Pak. Iyo. Iyo, iyo, jadi tu mah. Jadi, berarti minggu bisuak, nak? Iyo. Oke, oke. Oh, lagi ibo nak bacarita yo. Itu masalah di kalian, ah? Assalamualaikum. Kapatang apak kan alah manjelaskan pelajaran tentang sosial. Dan kini, apak manyuruah kalian untuk mambuek esai dan kumpulkan 2 minggu depan. Bisa? Bisa. Lagian Cia pengen minta maaf ka Ren. Iyo, tu lah, Iren ka minta maaf juo. Minta maaf aja lah. Kan, Nek? Eh, ma adik tadi yo, Cia? Oh, tu adik tadi tu, Ren, ah. Iyo. Eh, dek ado manangih, dek. Eh, Ren, awak agiah ajo lah, dek tu minum tu, Ren, ah. Dek, minum ko dulu, Dek, ah. Au, dek ado manangih. An tanta bisa kak tolong, ge? Pulang, urang nak sekolah, urang sekolah. Tu baa kok ndak sekolah, Dek, Dek? Urang tua awak lah bapitih, Kak. Tu manga Dek di rumah? Manolong amak, Kak. Kalau buliah Kak tahu, di ma Dek tingga? Di ma nyo tu? Apo yang ka awak buek di esai ko, guys? Oh iyo, awak disuruah apak mambuek esai tentang masalah sosial. Ah, masalah sosial yo? Cia jadi taingek adiak patang tu lah, Ren. Ah, iyo, adiak tu, Cia. Oh, iyo, Ndi, patang kan kami pai ka pantai, nah, Ndi. Tu batamu jo adiak-adiak tu, Ndi. Dek lai tau, Ndi, nyo ndak sekolah doh. Tu, kayak ekonomi tu kurang bisa, ekonomi keluarga, sampai-sampai nyo nolong keluarganyo. Iyo, ndak sekolah, ndak elok doh, nah, Ren. Iyo, kami awak lah pai lo ka tampeknyo mah, Cia. Oh. Nyo kiro banyak lo kawan-kawannyo yang ndak sekolah kan, Ndi. Emang lingkungannyo tu yang kayak kurang pendidikan gitu, sosialnyo tu yo kurang bana mah, Ndi. Jadi ancaknyo nanti awak belajar masalah yang tentang adiak tu. Dek, iko tampek tingga adiak tu, Cia? Dek, iyo itu, Ren, caliak lah, di lingkungan kek iko nyo tingga, Ren, ah. Ibo lah, Nak. Ah, itu jadi. Itu jadi. Itu jadi. Itu jadi. Ya, lari. Lari, lari. Woi, itu nak kain kapatang tu. Akak! Hah, adiak tu, Cia? Hah, adiak! Adiak! Akak! Iyo, adiak. Iyo, Bujang. Ih, muai tu, oi. Eh, tak elok lah nyo mah. Itu muai jo anak-anak tu tu. Makasih adek-adek lah nio bakumpua untuak baraja samo, samo akak. Ah, sabalum awak baraja, akak pengen tahu sia-sia ajo namo kalian, namo adek-adek. Ah, mulai dari yang ujung yo. Namo awak Fajar, Kak. Namo awak Gibran, Kak. Namo awak Ausi, Kak. Namo awak Icut, Kak. Adek-adek lah pandai mambaco? Alun, Kak. Alun, Kak. Jadi, awak baraja huruf lu, yo? Yo, Kak. Sabalum itu, akak ado buku untuak mambantu kalian dalam manulis, yo. Akak bagian, yo. Awak belakang, itu paling belakang. Terima kasih, Kak. Terima kasih, Kak. Iya. Ikuikkan akak, yo. Iya. Iko huruf A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. Y. Y. Z. Z. Z tu namo apak awak mah, Kak. Iyo, pintar mah. Alah tahu kan, adek-adek? Alah. Dihafal, yo? Iyo, di rumah. Awak kini baraja bahitung lah yo, adek-adek. Iyo, Kak. Ah, satu tambah satu, sia yang bisa? Abang, Kak. Ah, cubo Usi. Eh, malu, Kak, mah. Ih, hebat dah Usi, tepuk tangan dah Usi lu. Ah, lanjut yo. Duo tambah duo, sia yang bisa? Kakak. Ah, cubo Fajar. Ampek, Kakak. Ah. Batua atau salah? Salah. Oh, batua. Tepuk tangan lu. Woi, woi, woi. Itu pengumuman apo, woi? Iyo, pengumuman apo, eh? Ado pengumuman lain, sayo. Silakan, Ren. Ah, manang wak, Nat? Woi, manang, woi? Oi, oi, oi. Onde yo, Cia, lai tau Cia, Cia Gandi sakik mah. Bilo nyo sakik, Ren? Itulah, patang nyo agi tau Iren baru. Iyo, ah, beko caliak lah, Ren. Ah, jadi Cia awak caliak sakik atinyo. Itu. Deh, Cia, pengumuman apo tu, Cia? Eh, pengumuman esai ndak, Cia? Itulah, Cia. Deh, Ren, kalah awak, Ren, baa lai tu, ah. Deh, kalah awak, Ren, ah. Deh, lah tau kan sia manang. Jadi ndak usah sok-sok peduli jo anak-anak tu lah. Itu emang baa, kalau kami pura-pura peduli, a urusan jo kalian? Banget. Minta maaf kak ka inyo lah. Kalau dipikir-pikir nak Tia, anak urang tu, iyo lo mah Tia, nyo elok, misalahnyo nyo manolong adiak-adiak tu. Yang nyo tolong tu adiak-adiak tu ndak mampu doh kan tu. Baru raso sakelas tu kalau awak bermusuhan jo anak urang tu. Iyo, mah, Net, tu baa, Net? Tu kalau minta maaf awak baa tu, Tia? Iyo juo mah, Net, tu baa awak lah, Net? Iyo mah, Tia, patang awak remeh-remehkan inyo. Minta maaf lah awak, Tia. Iyolah, Net, tu lah minta maaf se ka anak urang tu lai. Capek lah, Tia. Capek lah, Net. Manga kalian ka siko? Jan salah paham sakali, niaik kami elok ka siko nyo. Emangnyo a niaik kalian, ndak juo pueh kalian mangganggu kami doh. Kami ingin minta maaf ka kalian. A guno awak bacakak-cakak, masalah jo awak sakelas. Kami ingin minta maaf ka kalian, lai iyo kami maafkan kami. Tunggu minta maaf, tu lai kami maafkan nyo.